Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kali ini aku mau mukbang ya, atau makan. Bagaimana mukbang kali ini? Di sini saya mau makan nasi goreng aja ya, sama kerupuk cabai. Oke, assalamualaikum, kita langsung santap. Tapi sebelum santap kita baca doa dulu. Oh jadi dan Allah memberi kelelahan. Oke, kita selesai. Mari kita makan. Hingga siap. Halo, sendok ya. Guys, makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Muat. Ya.
Oke, karena makannya udah habis. Oke, terima kasih yang sudah mengikuti channel aku. Jangan lupa juga dibantu like, komen, dan share-nya. Sampai jumpa lagi di video mukbang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.